Long pute nelitum. Hai thanang, arjunon. Sang jongsi nanglitum kipi nangji ateng pen pilo pute nelitum kedampo. Dei, anta mo next me arju thulong lok bang le hala bang kaprek le. Dei. Pori de nang sang pori ko. Hello. Nang sang pori. Sang pori. Hello. Piri laphan de, piri. Duri, duri, duri. Nanglitum duri sa. Hello. Yo, side. On the spot lo. Government along ke, government along ke, government along ke government along ke 10 দিছে, hey. বন্ধ কৰি দিম নেকি তেতিয়াহ'লে? চাউল নিদিম, কালি আহিবি, হ'ব? কিয়? এতিয়া আমি অটো লৈ আহিম। তেতিয়াহ'লে কালি দিম। আপুনি কওকচোন কি? দিনত দিব লাগিছে। আপোনালোকে দিগদাৰ কেতিয়া ইয়াত কিয় হৈছে? ব্যৱস্থা কিয় হৈছে? ইয়াত চাউল দিয়াটো ৰাতি কিয় দিয়া হৈছে ইয়াত? দিনত দিব পৰা নাই নেকি এইটো লেম্পত? দিনত দিয়া নাই। দিনত কিয় দিয়া নাই এইটো লেম্পত? ৰাতি কিয় চাউল দি আছে ইয়াত? আপোনালোকে উত্তৰ দিয়ক। ৰাতি কি কাৰণে দিনত দিব লাগিছিলে? আমি দিনত আহিবলৈ পাম, আমি তো আমাৰ সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালী ইমান ৰাতি আহি থাকে, চাউল ল'বলৈ। ৰাতি চাউল দিব। ইমান সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালী আছে, ইমান ৰাতি আহি থাকে, অটো লৈ আহি থাকে। চাউল ল'বলৈ। টিকেট তাতে কাটি আছে, টিকেট তাতে কাটি আছে, টিকেট। এইটো বিষ্ণু দোকান ওচৰত কাটি আছে, চাউলটো ইয়াত দিব লাগিছিলে, খালী হ'বলৈ। এতিয়া টিকেট কিবা লৈ ইয়াত আহিছে। হ'ব দে, একে পুৱা আমাকে নেনচাম আমাকে দে। তো, ভালকে বুজাব দে। ইমান দেৰি কৰিছে চাউল দিবলৈ। Nanglitum pining bi an ajo apor kong sami kopi apotsi ladak Kuligaon LAMPS along nangkevang nangkoklo. Nelitum kevang nangkok ke lalo. LAMPS asang kipi arni kangsam pensi pi pulo, 4 baji pensi pi pulo, ta 4 baji pen ta pipedetlo non, 10 ba 9:30 along pensi alanglitum sangsi pangcheng rong, lasi sang abang ke nelitum kelong nangji arai do. Lasi sang nangcheng andunsi vang nelitum. Tangte nanglitum la kedamtang an sami sang longbom ma? Chiklo jon abang ke longlelang. Non chiklo jon apot abang ke pini nangpipo. Kami kedamtang achiklo apot abang ke longlelang. Kami asang abang nangliplo, kami longdundetlo. Kami aphrang aphrang ke non ason le ajo ta chithi kali. Adap pen pipo, anerlo pipo, nithom anai pipilo he. Kami non abang ke la pini atumi dik pen edi ajo lok si pi. Kami lahai alam abang ke nelitum ke chinidundet, bijidundet ma. Lasi non ta ajo ta nelitum ke jo la kat asang, border asang ta nangchendun, nangdun nangkok alam ke la. Te alam ajo. Tangte laso along abang ke patuvi ajo sami pipon pusi neli. Oi, tuvi ta ni, arjulong nelitum ta he, la ta arjulong, arjulong tame. Tame nelitum neli mek hini pen thekdunlongle tame 12 baji an si kipi. Arjulong he. Tame adap than pro, tame nelitum abang ke nangdundetlo he. Tame pini abang ke, oh, nungvi he last lo pu mane atumi nang-endun atum mane pu nang inut banghini nangthan pro lo. Laso alam si nelitum non ajo ta nungvi ke nelitum ke nangdun nangkoklo, nangchendun nangkoklo. Ajo aja ta. Tangte nanglitum la sang kelong nangji arai do. Lasi laso sang inut along pen lin pho pusi pu. Oh, la ta longle. Lin phli phli lo. Non abang ke inut pen. Lin phli pulo. Tame aphrang abang nangpitang anta hedi. Bang pho do te lin ingkoi abang nangpipo. Ba bang phli do te lin krepho abang nangpipo. Ba bang thom do te lin krehini abang nangpipo. Lason a-system ja. Tame koson aja ne lahai abang ke nelitum ke chinidetlo. Lake alang chini tame cho-arjulo te sorkar pensi anai pichot ke nelitum ke pulo. Anatlo, arat ke pu. La anatlo alam ke. Lake rat aphan ta jo non dolaplo, arjulap tame. Ahoklo lake. Tangte sorkar ke lake kelong nangji apot an ke nangpilo te lake ladak pen nangpilo ke tame ladak pen alangtum koson tong. Nelitum aphan nangpaludet. Kachijor sita kachitheklong nundun. Mane cho-arjulo te de. Ulta si nelitum asi ako nangchek thurong ti. Oh, tamu. Nangdom thurong ti. Sonjalo alam abang ke. Tangte nangtum laso a-LAMPS along kosonsi non new body keparjali aphan nanglitum ning hangpon ma? Ning hang kehang pon sitame labang alam alangtum jodi inip te nelitum ke rat atum ke pulo, pai detlo, lahi. Non dobom a-secretary amen abang ason me? La ke secretary aphan lar thana kok ko alam abang ke. Non dobom a-secretary. Non ason thakthak lote nelitum ke asose iduk dobompo, asose longlundebompo. Tangte la. To nanglitum pini ke lapu-an apor ajo ke-ong nang sitame nanglitum ladak Kuligaon LAMPS along nangkachihumri nangkok. Ke kopilo ni? Ne nangchihumri abang ke imen dak dodun koklo, ration card longlo, kesang ron pulo nangche-enlo. Anke chiklo jonni apharman ta longledetlo ke anke. Chiklo jonni ta pipe, anke laso chiklo ta chiklo jon apharman ta banghini pen 8 kg avelo. Inut longle pho pute 10 kg. 10 kg lo. Anke non ke 8 kg avelo. Lini abang ke nangpipedet. Oh, nangpipelo. Nang-an avelo. Tangte la chiklo jonni along kelongledet pu abang ke asang abang ke nangli ke nangli di la Kuligaon. Nangli ni, nangli ni, nelitum abang ke kedo bazar set mati la-an abang mate arjudundedetlo. Nelitum ke rongpi rongsi dokok mati. Ladak secretary akehai pen sitame thanglam alun ave bo. Ave. Nanglitum. Ave. Tangte patuve ajo tame ladak sang keron pusi rat atum abang ke kipu. Lasi ajo keron nangkok athe abang ke kopi pulo ni la. Nangli chini. Chini ne ti. Neli ta he. Maning besi sang ponji pu alam lo lapu nangthodun pu nangdunju enjalo. Nangliphan ke komatsi nangkethan ni ante? Nelitum aphan he. Mane dak arong pensi la, pini ladak kachirapdun secretary atum ke. Latum phone nangkurilo mo la, la hem si phone nangkuri ma sang non si tangho ko chethan chethan lo la ik hem pen he. Maso chethan ma lason kedunlo. Tangte laso along nanglitum kevang along ke non lapu-an ajo apor ke-ong ke hem pen kesiksak lason do ma avelo? Siksak abang ave ke ave tame ave mati lo ju heloving lang mati dak ke arong anta. Arnisam jongsi pi lapen adap ke, nerlo abang ke non along kotor abang ke arni so-o asonsi do hedi. Tame adap lapen arnisam pi pon asonte pu jasi nanglitum abang ke kematha pon. Oh, laso si matha le he, ke non ke ajo kerong. 12 baji, 1 baji ke sang pi, aron ta ave mati. Oh, methang amen dokok ma nangche-endun nangkok jo. Lason lo la-an ta. Check bom lagi nelitum klem bom. Government mai pu muve lake. Jitu council abang nanglitum aphan kipi nangji apor amang nangpilo. Council ba okay, sita nelitum dak la kopi ma dak la alo office ma nelitum. Lapu dak hai Doctor Tuliram Ronghang sir, sami nangli ke record kipilo. Kali, sang pinai ma pinang ne la nangkhan lang. Lake kipi nangji adim abang ke nangtum pi ponpo, sitame rat alam. Nelitum arjulonglok pensi nelitum ke nangkahumri nanglo. Nelitum la rat alam long jongsi long pute nelitum. Hai, thalang, arjuno. Sang jongsi nanglitum kipi nangji ateng pen pilo pute nelitum kedampo. Dei, anta mo next me arju thulonglok abang le hala abang kaprek le. Dei. Ta, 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 ta. Te inut along pansing pipon lo beneficiary than non pipon, non present. Tenti. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.